fit any assassin din and your friend saying mechanic. Sana prophet kumichacha my sister me YouTube no baby am hwe bi am change afro and maba too much GH. Share na prophet kumichacha me so me hwe. Ma obibia akwa basronko de batu manji ene de e mercy cow ena me de nsema bepa mapono so e ba besomo na etiefo Ghana fo ye na ye wa ha ena before election eye nsensem bi ekọ so ana efa eye your former president John Dramani Mahama ena Tracey ene Mesbon sem na papa no start be pie mu a chese na ni na ne se eye Tracey ewo eye papa no mu bi papa no mu no na wo mu susu se eye former president John Dramani Mahama na etiefo eno nkombra chese Ghana ha be ye he obi a beja na dwen kire na bebi ana obedu bia na papa no staga na ensi wana sentem so audio bi belikia na audio no Miss Bell and Tracey conversation and na so wo audio ni na phone call na phone sem a call so na kasafa former president John Dramani Mahama and the wife Mrs. Lodina na chese conversation say wo betie mu etie nya video na report ni mu na ase omo kasa challenge ni onya access to former president ni phone na Tracey nse ni mu ara wo kire no na Miss Bell susu se no tofa se fra Tracey friend ni na wo pa kire se former president John Dramani Mahama onya access to ni phone pa no no wo ka kire ni indirectly na won ti ase se wa friend kika nsem bisa na utie audio ni maso na Tracey ni break kasa say Miss Bell ohodi former president ni account na emu same pebre nanso audio ni mu kwa Miss Bell behave mature they just are very smart can say Tracey actress we wi a ene won kama wono ontie na utie audio na wona na Miss Bell etwitwa ensem so ende call no na tie for ekoba says Tracey stag yi be trending wo oman mu wo mreku a election ekoso campaign ekoso na major parties amanoku NPP ni NDC omo ni na prete this 2027 December no obia ebefa seat ninti no Ghana hapa die aha be hejaije so ya nkasa efise na ebi susu se because of nia Tracey any Miss Bell amana be pie mu ne die den ya ebekọ etia NDC for na ekoba se ampeniam pa NDC party no entumi emphasize no ama NDC supporters ni bi ni abre enie omo di omani prepare kwa sire Tracey so na baby kro mo tibi ko yi omo bufu adi baby after election no easy back out ebe kan nsem say his excellence da kwa na afa akonya no Tracey so react ya wono o di picture bi konto wa na picture no na echi na kire wo picture ni na na dodo na support dodo na susu say abayoi se wo join ni NDC na wa bekika kansem ama NDC fu elu so a wasa the picture kire say oba case aba beto Ghana for na interpretation wo picture na de ne back aba beto wo no na na ejinja omokro mo ka say waji wani so se wa ya ma NDC for elusu na wa ye mo elusu de ne ye so de we dey your talk na tie for Ghana for bi be make comment ma comment no de we dia me de beto ja de abamo Musa Adizatu I say you are the cause of us losing the
election say na me see kan no mo susu say Tracey Boache and in same ya akwache Miss Bob pie mu ni audio ya no na ma NDC amanoko yi ya ka say wo mo entumi afom to mapa emfra na no one so enso abe accuse on also Tracey Boache ne Miss Bell na one also say of from din bebre say Tracey and you Miss Bell are the cause of JM lose. God will punish you and Miss Bell dear too. Hey, nsem na no ahyawe queen. Hey, ewra yen kasasa. Ahyawe queen wo no. Opa kire say there be say na wo mesi bon nsem no so ano ye medru. Enti mebo modin abo de atwa say na mesi boss na etiefo anso wa che say o ma kire o ma dwen pa say when your money dey ya me pa le beti o soka na wo share supporters o video mo ra share NDC mu o mo no picture say anka NDC ba power o wo dwumedie butaye papa bi ma wo man yi health insurance free okada legalization and also be koso any chance to ye bebra ye dia to akwemu anka be boa eye o man yi na mo ntumi ama ye JM butaye ambe mu di o mo ye mo sen etiefo Ghana for ni be say ne nkrofo ni yom ye Tracey Boache ne Miss Bell no oba che say nkrofo Tracey Boache ne Miss Bell mu di ye na Ghana for hwe say ne omode NDC losing ya kwa to Tracey Boache ne Miss Bell so no ne kwan so ano no sa na tie wo mu na mama NDC aban no anamanyoko no omalusu anase nye no kresa unjuma ne bedi wechietiefo asem yi de ehun ya womete ye nka ne kase esan se wontimi enti ase ne akoso ama NDC elusu a supporters yi de omo de chinchiranche omani abra omo se mbalu yi ye actress yi any musician yam 16 years yi eno so na NDC elusu ne therefore se na sitie bia mjidi se won so wa dwenkyere ehun behia se won so wa dwenkyere wo fa won se yampa se NDC fo no lusu ye nkrofo ko mbalu yi ana se bia won hihye bia nkoso ana na motro bia mistakes bia mu ye kane no ana se bia campaign no na anye heavily loaded ena ama na akoba se na sitie bia nso drop your comment eto comment section so na lemo enfa ye encounter say obi de ye eto so ewo ahase no na fe so won subscribe ya wo ho na subscribe se na editwumede bia to mo a won so sabetumi akabi na wetumi akire wa adwen na wo like share promote channel way any day so ye won dwumaku a wo so ya se me yetumi di programs every mama Juliet Ventures or no de ba wo kitchen se won ko set apoli wo ma won ko se hwe de wo ma de afa mama Juliet se na wo ma wo kitchen wa ye di ka wo ra wa won check because wo bibia wo di bedi wujuma afa loan master so malone within 24 hours na yan say wo affordability now your government work and we rate so there on mat so kra de aba form now remember when you urgent money for urgent project form number no ewo asie wo any day Messi cow and am didwumedie yi beto ma akono so yi aha and am di mo besi dasene ye besan Asia makram